Malɛ, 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 malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋ dee. Happy Sunday to all of us. Happy Sunday kɛn nɛy diaal kɔn ca cäŋ mɛ ca cop ɛ kɛn. Ɣän nyimandu ni Mary Yaŋ Dɔw Pal la Kuäär Division 20 kä social media. Cä jäny ɛlɔ̱ŋ ɛ la ɣöö ɣän cɛ tekɛ appointment mɛ cä wä thi̱n mɛ wä run kualɛ kuay ben ɛn täämɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ci ro̱l kɛɛliw cä ga̱a̱c ɛ ɣöö ŋu mɛ ci Nyandɔw ciɛ pen ben ci nɛy ti ŋuan ɛ cop kɛ telephone. Jiɔk ɛ ŋa̱c kɛn ci ɣɔw ku da̱k. Ŋäni ciaŋ nɛn a tämɛ ni kɛ ta̱a̱ tɛŋ ɛmɔ. Ŋäni ciaŋ nɛn ni kɛ ta̱a̱ tɛŋ ɛmɔ. Jiɔ ji̱ ram mi ti nyuur ɛmɔ guɔ̱ɔ̱r mi ti thi̱n ci wut ti ciɛ go̱l jiɛ wutdu. A läni bieyni wutdu ciɛ kɛ Nyandɔw kɛ ji̱n ca ji̱ da̱a̱ bɛ wuni. Ji̱n ca ji̱ da̱a̱ bɛ wuni ti thuɔ̱ɔ̱k. Ti ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö mundiɛn ɛnan ci Kuoth kɛ ca̱th thi̱n. A wakä kä information ɛ gör a bä ka̱m kɔn tɛk kɛ ruac mi cä jiäk kä nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan. But ŋuɔ̱t dee la ɣöö nɛ kɔn tin kɔn te piny. Tin ku la ji̱ waŋ köör nɛy tin kɔn kɔ kɔn la ka̱m kɛ läri kɛn. Ala ji̱ mɔ mɛn a dan thilɛ ram mi cä luäŋ kɛ ji̱ köö ŋän cä buut kä appointment ni wä run. But nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ ti kɛ nɛy ti la ŋa̱th bä rɛy tekädiɛn gua̱a̱r nan a tekɛ thi̱n mi ca duɔl lat ɛ kɛn. Cɛ la ɣɔrɛ. Ca ŋäc cop ɛ riet mi gɔaa jɛn ciaŋ ɛn ɛn tämɛ cä bieyni wut dee diaal cä kɛ la̱th. Riet in ci ŋäc cop ɛ ɣöö jɛn ca wee ci wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Cɛ tuaak in di̱t ɛnan la kap kɛ ni pääm. Kap kɛ ni pääm di thiak thiak wa cɛ ja̱n kä Jubɛ. Ca na jiök wiaa la̱th ɛ bo̱r cäär rɛydɛ. Jɛn cikɛ ben ala ɣöö jɛn wa bo̱r cäär baba kap mundɛ. A wa ci gaat bo̱r cäär ca duɔ̱ɔ̱p ca tɔ̱ yɛ kä kɛn. Ɛn tuɔ̱ɔ̱k ɛnan in jäl kɛ wur jäŋä. Min ci nhiamdä moc kɛ dhaar gany. Kɛ ɣöö jɛn kuɛ wi̱c gany la, wi̱c gany kuɛ la kuɛn lɛɛr. Mi ca juɔl a ka̱m gur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ Johnson Wulony. Ɛn ga̱a̱ny ɛnan ɛn ca thal kä Jubɛ. Ci gaat bo̱r cäär ca ria̱th ɛ tɔ̱ ca kɛ tɔ̱ yɛ kä kɛn ca lar ɛ gɔaa. Ca lar ɛ gɔaa. Ca lar ɛ gɔaa. Ram mi nä nɛy da̱ŋ ŋuan ti kɔn ca lat ɛ kɛn ca lar ɛ gɔaa ɣöö kɛn ca ria̱th ɛ tɔ̱ tin ɛ wa kap kɛ mandɔɔŋ ɛ kɛn. Mundiɛn. Jɛn puɔ̱nydɛ wa jɛn. Ca kä nä kɛn diaal kä jɛn ca pa̱ny ria̱thni ca kä käp. Kä bo̱r in ca̱r ala bo̱r lɔɔkä a wan tämɛ ja tetdɛ gankɛ. Gua̱ndɔɔŋ a wa ja tetdɛ gankɛ. Ruac ɛmɔ ca lar bat kän ji̱ nɛ kɔn tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ dan kän kɛ ben ŋän a duŋdɛ ɣöö kɛn gaat kɔn ci ben. Ciɛ nɛy diaal kɔn ci ben kä nɛy ti ŋa̱a̱thä. Ca lar nɔ ɣöö bo̱r in ca̱r ala mandɔɔŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ mandɔɔŋ kä gua̱ndɔɔŋ mi ci dap kɛ gaat da̱ŋ bädäk. Ti wuni ti buɔ̱m buɔ̱m ala ŋuɛ̈ni ti pay ga̱rtä kän kuɛɛn. Jɛn a wa ca nyɔk kɛ mi ka̱p kä jɛn täämɛ many kɛn ni jɔk dee ji̱kɛ. Many kɛn ni jɔk dee ji̱kɛ. An buɔ̱t ɛ aleluya gua̱a̱th te yɛn thi̱n ɔ. A jɛn i̱ ciaŋ ɛn täämɛ ŋän nyiman wuni kä nyaa wuni. Cä kɛ la mani bieyni wutdä. Kɛ kui̱ kä ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö mun lɔal ɛnan thilɛ mi rɛɛt jɛ. Ŋuɔ̱t i̱ still laarɛ jɛ thilɛ mi rɛɛt mun gua̱a̱r. Mun gua̱a̱r ca lɛp. Ca carɛ ca lɛp ɣööŋ kɛ ɣöö jɛn go̱rkä jɛ gɔaa ɣöö ram mi liak rɔɔdɛ. Ba bä nyuɔ̱th jɛ ɣöö mun ɛmɛ ciɛ mun guur dɔ̱ŋ te ji̱ kɛ tekɛ thi̱n. Ci lɔcdä tɛk kä gaan maar diaal nyiman wuni ca bä raarɛ cɛ rɔ mɔcni kɛ bieyni wutdä. Kɛ ŋa̱c jɛ gaan maar ka tekä mi luni ɣöö bo̱o̱r in ca̱r. Min wa kap kɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. I̱ jɛn i̱ kapɛ jɛ naŋɛ jɛ woyɛ jɛ muundɛ. Ci bo̱o̱r lo̱k. Kä ci gaat do̱o̱dɛ wee ram. Ruac ɛmɔ information ma ka̱mɛ kɔn ala ɣöö jɛn ca lat anɛy da̱ŋ ŋuan kä wun te rɔ kuec kɛ kacä kɛn. An kuanɛ but aleluya. Kä jɛ riet dee lar ɛmɛ dan gua̱a̱th ɛ dan ɛ rɛw kä wi̱i̱dɛ. I̱ kɛn i̱ ca käp. Cä na jiɔ ca käp ca ni naŋ wi̱ni ɛ kɛn ɛn ciɛ mari. Kä nɛy ti kɔn ku wuuri kɛn pan ku yɛn mi gɔaa mi ci rɔ lat pan kä bal nyääl. Bal nyääl. Bal nyääl. Bal nyääl. Mi gɔaa mi ɛ lät mi yɛ lat pan bal nyääl. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ juɔyɛ kä thi̱n. Ciɛ mari ja̱a̱ŋ cikɛ mam, cikɛ mam, cikɛ mam. Ca kɛ juɔy rɛy dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr, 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 dhɔr. Okay, ya cä lɛ mention. Mëë ca kɛ juɔy thi̱n mäni te ruac thokdan ɛ naath ɛ näkdiɛn. Nakä kä mäni ɛ män te kɔn ŋuɔ̱t kɛ kɛn. Ca kɛ juɔy män ɛ wi̱ni mi te mɛ yath kɛ kɛ män la kä män ɛ raan mac bɛ jiɔ ma waw. Kɛn tɛ̈t kɛn ɛ ja̱a̱ŋ la liŋ nɔ ma waw. Ka nakä nä cieŋ gaatkiɛn tɛ kɔn dee yɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɛ ja̱a̱l kɛ kɛ. Ni mëë ca do̱lɛ ca nɛn ɛ kɛn. Cikɛ puɔ̱t kɛ puɔ̱t in jiääŋ thiɛ nɔɔ. Täm dee ruac thokdan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ tɛ ca wɛr kä dɔɔr pan. Palɛ tɛ lo̱l ɔ ben jɔwä kɛ wur mi cɔal kɛ gar kɛ to̱l ciɛ. Kɛ ɣöö mi cia liŋ thiaŋ kɛ ɣöö thuɔ̱k gɔaa ni jɛn. Mi cia liŋ thiaŋ ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ i̱ laŋ ken cikɛ bä ben rɛydɛ kɛ thiaŋ yiëth cikɛ ben rɛydɛ gua̱a̱th ɛ ci dhɔl kööt kɔɔr yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö näk ɛ gɔaa ɛ ca näk ni kɛ pan kɛ ja̱a̱ŋ. Ti kɔn ɛ ci ben rɛy in tämɛ tɛn ɛ tiɛl la nɛn ɛ la dɔal kɛ to̱k ni ŋä nyan dɔk palɛ mɛ ca diɛɛr ɛ ŋä nya ram raan ca diɛɛr. Kɛ ɣöö nuɔɔri ta̱a̱ nan ɛ tekɛ kɛ kɛn pua̱nykiɛn. Mi ci kä dɛp la gɔaa ni ɣöö ki̱ni kä dɛp. Ala wee jɛn puɔ̱nynɛ kɛ ti kɔn ci bɛ rɛy a yɛ la̱rä thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. A lar yɛn i̱ gɔaa thilɛ ral gaan mi bi jiɛl giɛn ɛ bɛ lul go̱o̱k jɔl gɔɔk wäl go̱o̱k bɛ wä nyur guul. Thɔr jal ga̱a̱ŋni. Thilɛ ral gaan mi bi lul go̱o̱k jɔl gɔɔk. Kɛn diaal giɛl bikɛ lil gi̱i̱w kä rɛy dhɔr gɔal kä lɔl gɔɔk kɛn diaal giɛl. A thol guɔ̱k ɛ ral guay ɛ mɔl gɔɔk. Wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Johnson Wulony kɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Atɛny. Ɛn gua̱a̱th ɛ danɛ ci dhɔl ku ka̱c kɔɔriɛn mɛ yi bal nyääl ku kɛy. Bal nyääl mɛ yɛ kɛy wec di̱i̱t. Mëë cɛ kɛy ɛn bal nyääl. Cukɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cua put ni nikɛ. Cua put ni nikɛ. La ɣöö Lɔw cikɛ kɛy ma di̱tkiɛn. Cikɛ kɛy ma ni di̱tkiɛn. Ŋän ba raar kɛ jiɔ yiëë wec ca lar ɣöö dɔaŋ ca luɔc jɔw ji̱kɛ. An ba nyɔk kɛ ma bä luny raar run gua̱th nan wä nɛ kɔn ba raar. Ŋän cä but kä appointment an walɛ. Karɔ lo̱ŋ kɛ wä jiɛn puɔ̱nydɛ. Cä rɔy kɛ naath. Kɛ gua̱a̱th ɛnan cä ben, cä internet ni kiɛn jiɛ tekɛ gäk kɛ kän ruac kɛ raan piny. But nɛy ti kɔn ca ŋä yɔt kä kɛn dak kacdiɛn. Mi cäŋ ba kac ɛ kɛn, bɛ la kac mi duŋ tiit. Jiök yɛ kä ŋa̱a̱th ɛ jɛ puc ɛn ɣöö jɛn mi wɛ wa thorun bä ba raar kä bä duth kɛ duth mi bä leny ni duth ɛ cäŋ ɛ nak kɛ ja̱a̱ŋ. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t kä kɛl ɛn bi duth kɛ ŋäk kɛ jɛ ɣöö nɛy diaal tin kɔn ti la guɛy kɛ jɛ kɛn ni nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Lɔw ca puɔ̱nikɛ. Ba bɛ nyuɔ̱th yɛ gɔaa wä rɔy la lar yɛ wä ji̱ gɔaa li nɛy gɛ kä la lat kɛ nyin kɛn kɛ piny. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t run. Bä duth kɛ duth mi di̱i̱t run. So rɔy mɛ jɛ nan gɔr wä bä lar yɛ kɛ kui̱ kä tin diaal kɔ̱kiɛn ci rɔɔdɛ lat. Min dɔ̱ŋ diɛn bä nyɔk kɛ cup kɛ information. Ɛn ɣöö jɛn pan kɛ thiaŋ. Ci wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Töl cɛ lɔ ben kɛ jɔk naath. Kɔ̱kiɛn tɛ ca mɛ ca kula nakɛn. Mɛ ya gat ja̱a̱nikiɛn kumɛ a dɔɔr guɔ̱ɔ̱th ɛ danɛ wäkä thi̱n. Gat kɛ Töl ciɛ cukɛ lɔ ben kɛnɛ gaatkiɛn tin kɔn ca rialikä ɣöö bi li̱w. Cukɛ lɔ ben ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ bɛ rɛy. Cu la but i̱ SSPDF ɣöö yiëë nɔ thilɛ SSPDF mɛ wanɛ mɛ ha̱y ɣöö biba. Ji̱n mɛ ci kɔmɛn cɔal i̱ Moses SSPDF cɛ li̱w cɛ dɛt. Tuɔɔk pa̱r. Ya ŋäni yuat kɛ kä naŋ gaari in tämɛ diɛw jɛ ŋäni ci ku pay ben tuɔɔk pa̱r o. Tuɔɔk pa̱r la ti kɔn ci wä ri cieŋ kɛ lia̱a̱y. Ci nyaŋ thar ruɔt tin cikɛ wä mun lual. So lar yɛn di a lär ɣöö mëë thiaŋ mëë ca gaari mëë ci gaat kulɛ wä kɔɔr yɛn dhɔr mi cɔal kɛ dual jany. Mëë yakɛ juɔ̱ɔ̱r rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Gua̱th ɛ la ja̱ŋ ɛ wä ka mac thi̱n ben jiö sori päl ŋäkä. Kuäy min tɛɛrä. Ca ŋä pɛl ɛ wur mi cɔal kɛ Puɔl Naŋ. A kuäy min tɛɛrä. Kuäy min na̱a̱k ɛn naath. Päl ŋäkä. Laŋ ka gaat bo̱r cärä kɛn. Kuäy nɛy min näk nɛy naath. Ba jiök ɣɔ̱kɛ ba käp kä ba wi̱c nhiay. Ciɛ jɛn. Bi luɔ̱ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gua̱a̱th ɛmɔ cu wur mi cɔal kɛ Gat kɛ Töl cieŋ mi la gat dhɔaar pɛny. Cuɛ lɔ ben kɛ gaat ti la gaat lɔɔkä. Cuɛ bɛ rɛɛk kɛ gua̱a̱th mi duŋ ti la kiɛ rɛɛk kɛ liw kä nɛ cuath. Gua̱a̱th ɛ tɔɔdɛ danɛ cɛ te thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ cuɛ lɔ ka̱n ala ɣöö jɛn ɛ jɛn ɛn yɛn ɛ mɛ wä gat nya diɛt wä rɔ lɔ nyɔk go̱r ti nyin ti dee wee yuɔr wi̱i̱dɛ. Mëë nɛn yɛn ɛ cɛ wä ruac ci nɛy dhɔr mi cɔal kɛ Laŋken ca käp ɛ kɛn. Laŋken ka̱n ɛ käp ɛ kɛn. Cikɛ ben rɛydɛ kɛ gua̱a̱th mi duŋ tin mëë te gaat ko̱o̱r mëë tekɛ juucä kä kän kɛ niɛn rɛydɛ. Ca kɛ bɛ nyuɔ̱th mi lual mi ri nyär puɔ̱t kɛ luny niɛn jɔw tëë luny jɔw kɔr ja̱a̱ni. Ca muɔ̱ny muɔ̱nykiɛn diaal ɛ kɔn ɛ ya mä ya̱a̱ kɛn ya ku pal män ka nak kɛn ɛ män. Duŋdɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ kac ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tekɛ kac mi di̱i̱t. Luni ɣöö jɛn kän kɛ niɛn rɛy Laŋken. Kän rɛy ka̱n ɛ cuathä kɛn kɛɛliw kɛ wee in guɛy kɛ kɛn. Kä ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn guäthdɛ. Luni ɣöö nɛ kɔn diaal tin kɔn tin cɔal kɛ nɛ kɔn ji̱ dhɔaar. Hee. Kä mäc te kä gaat diaal ɛ kɔn ɛ ca dhorkiɛn lɔ waŋ ko̱ŋän. Ɛ lar yɛ gɔaa mɛ la ruac yɛ riɛr riɛr cäŋ ɛ danɔ. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱c cik wä thi̱n ɛ lɔw. Ŋa̱c ɛ gua̱a̱c cik wä thi̱n ɛ lɔw. Ji̱ cieŋ tɛ gua̱a̱c mɛ cik wä thi̱n ɛ nɛ. Ben diɛn la raan ɛ dueecni wi̱c ŋɛth ɛ luaadɛ mac. Cɛ bi kään ɛ tämɛ. Thilɛ Kuoth ɛ kac ɛ jɛ. So ŋän ba raar kɔ jiɔ yiëë ciɛ nan malɛ yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä ci kɛ Kuoth thuŋ wiël giɛk ɛ lɔl gɔ̱ŋ kɛn diaal giaal. Ɛ täämɛ mɛl gɛn tɛl gɛɛt ɛ dal gan kɛn ɛ jal ga̱ŋ ɛ dal gan. Ba gɔl go̱r gɔl gɔ̱ kän kɛ bel gɛr ɛ lɔl gɔɔkä. Ɛ jɛ rual gua̱a̱ny ci tuɔl guɔ̱ɔ̱kä kɛl gɛn ɛ nɔl gɔɔ. Mi dɔ̱ŋ diɛl giɛn ba ca lar gar ɛ ɣöl gɔɔ cɛ kä mɔr guuc kɛ kɔ lɔr gɔɔl kɛn diaal giaal tekɛ pil gi̱ny kɛ ji̱l gi̱c. Cɛ kɛ mɔr guuc kɛ kɔ lɔr gɔɔl kui̱ kɛ mi ci tuɔl guɔɔk rɛy wël gei kä lɔl gɔɔl nuɔl guɔ̱ɔ̱r. Dee ni kiɛn diaal ka tɔ̱ i̱ piny. Ka tɔ̱ i̱ piny rɛy lɔɔkä tämɛ la wee jɛn pua̱nykiɛn wacɛ kɛ käp kɛ kɔ lɔrɛ buɔ̱t dee haleluya. Division 20. Wiaa haleluya. Wiaa haleluya. Kɔlɔrɛ ɛn tämɛ la ɣöö Kuoth wec lɔɔkä cɛ pɛn jiɛcdiɛn ala kɔlɔrɛ. Kɛ ɣöö jiɛn tim kɛn ɛn tämɛ yi lɔw rɔ̱diɛn jiɛc duɔ̱ɔ̱r bɛ jiääk. La kɛn a wän ɛn tämɛ dee kɛ nööp dee mänkiɛn jiök la gui̱cni wur wur. Mänkiɛn jiök kɛ kɛ ɣöö la gui̱cni wur wur kɛ ɣöö ŋän cä bi luny jɔw. Kɛn ya̱r a dhia̱t ciek kɛ luaak. Thilɛ ɣöö ca bak mi lɛl ɛ nööp kɛ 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 ɣöö dee gaatkiɛn ku la jiök kɛ run ɛ ɣöö ŋän mëë li̱w ɛ li̱w ɛ kɛ ɣöö ca ŋä pëël ɛ wur mi yɔal kɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋa Johnson Wulony ɛ ca kɔn pät ni ŋuäkdɛ. La̱rä ni yɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ mi di̱i̱t kɛn diaal cä kɛ mɔl go̱o̱c kɛ jiël gi̱i̱c cɛ täämɛ ɛl gɛɛ kukä tekɛ tɔl go̱o̱c ɛ pil gi̱i̱c cɛ kɛ mɔl go̱o̱c kɛ jiël gi̱i̱c cɛ kɛ cil gi̱i̱c. Thorol go̱o̱ri cɛ kɛ cil gi̱i̱c ɣöö kɛn diaal gɛɛl kä thil ɣɔw gɔɔl wäl gääl. Rɛy dhɔl gɔɔl kɛn täämɛ ɛl gɛɛ kä lɔl gɔɔl cɛ kɛ cil gi̱i̱c cɛ kɛ pil gi̱i̱c. Jɛn a lar yɛn ɛmɔ wä ba raar kɛ ɣän malä cuarɛ wee ci ɣɔw cɛ da̱k. Man dɔɔŋ ja wi̱c. Bo̱o̱r in ca̱a̱r. Bo̱o̱r in ca̱a̱r in ci dap kɛ gaat. Jɛn jaarɛ wee ca luɛrɛ wee gaat döödɛ. Kä kɛn diaal in tämɛ te ruac thokdan ɛ gua̱th diaal ɛ kɔn wä kɛ kiet thi̱n. Ca rɔ̱diɛn muec kɛ cam i̱ cɔal i̱ ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ nɛy da̱a̱n dɔ̱k ti ca jiɛk kɛn bakɛ jiɔk kiet dee wiaa. Salva Kiir Mayardit ɣöö yiɛ. Ba wee Salva Kiir Mayardit ɣöö yiɛ kɛn dɔ̱ŋ diaal ɛ kɔn. I̱ ya kapä kɛ rɛy wec. Kɛ ɣöö gɔw tɛɛkɛ buɔth. Yɛn ji̱ cieŋ yɛ la̱r nɛmɛ. Kuän nan ya no̱o̱ŋ kɛn luɛŋ ca na luɛŋ. Ɛ kuän mi jiääk. Ciɛ kuän mi gɔaa cɛ yɛ la̱r thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kuän no̱o̱ŋ jɛ kä Uganda ni dan ala wä mëë tekɛ dup ni bärɔw mëë a kɔn tuɔ̱c ni bärɔw ni liɛpkɛ ni nyin ciɛnikiɛn te kuän rɛydɛ. Kuän mi te rɛydɛ kɛ di̱k gi̱ kɛn ɛ ruth. Tin ka̱m kɛ yiɛɛ kɛn. La̱rä yɛn diaal la̱rä wee jɛn te luäk. So la̱rä yɛn diaal la̱rä wee jɛn te kɛ luäk. Yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn tämɛ mɛ cia nɛn cɛ kɛ moc kɛ ji̱ cɛ kɛ käp kɛ lɔt ca kui̱ camɛ kɛn a ciɛ ma yɛ riɛw dɛ dit mi̱eth dit ja̱a̱n. Ciɛ riɛw dɛ dit ciɛ ma tɛɛt kɛn ɛ ja̱a̱n canɛ kɛ bi luäŋ luäk. Cɛ kɛ mɔl guɔy kɛ ji̱l gi̱i̱th cɛ kɛ cil gi̱i̱th kɛn diaal giaal. Haleluya ga. Kuɛ wek ɛ mɛl gɛn. Cɛ rɔ yɛn lar yɛn ɛmɔ. So dhɔran cɛ but kɛ mal kä cɛ thiaŋ kɛ mal. Ɛ kɔn Division 20 kɛɛliw lanɛ latdan lɛt kɔnɛ mi lɛt kɔnɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Cuɔmnɛ rɔ̱dan lɛɛr ce̱tkɛ min cia liŋ. Ɛn ɣöö gaat kɔn te rɛy duël wal gua̱thni diaal kɔn tekɛ thi̱n. Tëëkɛ ti görkɛ. A yian kɔn tëëkɛ ti görkɛ kɛn. Mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n päl ma cam mɔ cä yɛ yiëë ci na meth kɛ rɛw. Division 20 biba. Division 20 biba. Larɛ biba gua̱a̱r ti thi̱n. Ŋa̱ni cia nɛn cä kɛ la̱th mani bieyni wut dä. Bieyni ti ri bumɛ diɛ kɛ la̱th kä mi la̱th kɛ kɛ kɛ. Nyuɔth ni rɔɔdä man ja̱a̱ni. Ɣöö kɔn ci pa̱r cɛ ŋuɔɔkä kɔ anymore. Ci nɛy rɔ nyɔk kɛ wiee. Wuni tëë cakɔ tëër kɛ run. Ɛn tɛm bi nɛy diaal wuni tëër. Ti kɔn ci wä cieŋ kɛn diaal kuɛ thokdun wu. Ca capdiɛn jɛ ba kä nyɔn. Kat nya diɛt guɛy jɛ bɛ la kuɛ report kɛn jɛn Puɔl Naŋ kɛ kɛn. La wärä kɛn ciɛ kɛ dɛy deet bikɛ wä dhɔrɔ. Mi ci wä cop thi̱n ba rɔ thurɛ yuɛl bikɛ rɔ nyɔk jiɛn. Tämɛ gar dämaar lul. Kuɛ rɛy ni ti̱ti̱ ci kɔn ɛ cɛ ŋuɔk. Kuɔ la tɛ bak ni wä ni a pɛy. Pɛy mɛndɛ min tɛ thi̱n tɛ piny bak. Ɔ cɛ nɛɛku diaal giɛl cɛ kɛ mɔl guɔy kɛ cil gi̱i̱th ɣöö. Cɛ kɛ cil gi̱i̱th rɛy lɔl gɔɔkä. Kɛ wäl gɔɔy cikɛ luɛl guɛŋ kɛ kuäl guɔ̱n ɛ cia kal gam kɛl gɛ wäl gɔɔy ba lɔl gɔɔy wä näl gäk kɛ kɛl gɛn. Lul gul. Bia wiɛl guiɛ ciɛ kɛ böl gɔɔy tal gam. Bia wiɛ cär ni kɛ böl taŋ. Ciɛ kac, I swear to God, bia wiɛ. Ŋa nyɛ man wuni. Wec ram ɛnan kɔn gaat din a gɛ kä tɛkɛ ya̱a̱k ti nɛɛn a ruac. Ca ŋa̱a̱ŋ diaal a kɔn failure people. Nɛɛn a kɛ ruac kɛ lat kɛ celebration a kɛn. Ayo rɛy lɔkä mi nan ba ta̱a̱ ni yɛ ti ja̱a̱ŋ. Kɛn pal kɛ cuɔp kɛ tit ri di nan a pay kɛ dee mama U-turn. Wec lɔkä mi nan rɛɛdɛ ni nhial. Rɛɛdɛ nhial. An ciɛ buɔ̱m liak kä mi ka̱m kɛ mi pa̱r kɛ mi jiäkä ni jɛ baŋä mi ci Kuoth la rɛy pua̱nydiɛn. Kä lɔ wee thi̱i̱. So ca ŋa̱ŋ diaal kɔn ci failure people. Ala Nuɔr weu ti kɔn la kac kɛn kɛ Nuɔr kä rɛydiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Kua kumɛ support kɛn kɛ piny bi kulɛ bɛ raar yɔ. Bia puɔ̱ny ni walɛ cäŋ bikɛ te puɔ̱th da̱ŋ wä rɛy lɔɔkä bä. Te ni na näkdiɛn thilɛ mac kälɛ ci nɛy diɛɛl. Te ni na näkdiɛn cäŋ bikɛ tekɛ puɔ̱th da̱ŋ wä rɛy lɔɔkä te ni na näkdiɛn. So ti̱ti̱ kɛn kɔn a luɔc raar plus ɣöö ɣän cä but jɔ̱ɔ̱r kä mi but kɛ ŋä jɔ̱ɔ̱r ci wä ni ɣän kä appointment. An jiɛc rɔɔdu puɔr rɔɔdu bi rɔɔdu cuni kɛ bieyni ku ji̱n cieŋ Nuɔ̱ɔ̱ri ci mer nyin thuɔ̱k kä kɔn. Nɛy diaal kɔn cɛ rial kä bi li̱w. Tin cɛ gɔ̱r ɛ ɣöö bi li̱w canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ gaŋ. Li̱w ni wuni köör. Gaat diaal tin kɔn tin ca nä ɛ ja̱a̱ŋ. Dhɔriɛn tɛkɛ gaat kä jɛn tɛkɛ dɔŋ. Dhɔr ja̱a̱ni tɛkɛ gaat kä jɛn tɛkɛ dɔŋ kä cɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn ca kɔn lat ɛ kɛn. Kɔn kän kɔn muɔ̱ɔ̱ndan tääth kɛ ɣöö kɔn ca kɔn lat ɛ jiäk ɛ kɛn ni mëëdan ɛ ca kumɛ ca jɛ thilɛ nuäär mi te yök. Kän kɔn muɔ̱ɔ̱ndan kän kɔn ɛ tääth dhɔriɛn ca tääth. A kuɛ tɛm ni kä dup pat yɛn nan tɛkɛ a mar ni. Jɛn tɛkɛ nuur. Duel kɔn ca cuath kɛn kɛ duel juaacni. An tämɛ te ruac thokdan män gan Bor cär bi kɛn diaal lät i̱ tɔt in dhor diaal kɔn cikɛ bi tɔt ba. Bi na lät thi̱n i̱ tɔt bi na pik thi̱n bä. Ba lat tuɔ̱n yɛn tämɛ ruac thokdan ko̱ŋ gua̱th diaal kɔn ca cuath ba bi wuni kɛ gaŋ tämɛ. Kä bikɛ wee kɛ mi lät kɛ ba lueekiɛn ba kä lät in tämɛ kä jɛn bɛ ba ɣɔɔkiɛn ba kɛ pi̱i̱ tɔt. Lakin kɛn pua̱nykiɛn bi ri̱wdiɛn ɔ cam ni rɛc. Cɛ gɔaa wä ca tuɔk kɛ kɔn mëëdan kun ɛ preach ni mal kä social media. La nɛy gaat ɛ jiök wä mɔ Kuoth yɛ wä lep duɔ̱ɔ̱p cuarɛ jɛ ɣɔn wä bia gaat ji̱n bä Sudan na. Ɛn tämɛ mi ca ku cɛ bɛ kɛn ala ka ki̱n ɛ ki̱n ɛn ni Gäräŋ Atɛny. A kuɔth thar gaalɛ. Kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ ciek kɛ böl go̱o̱r tal ga̱ŋ. Ai cuɛl guiɛ a tukɔl gɔɔd. Kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ kɛn bor go̱o̱l. A wäl guɔ̱n kä jul gup kɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ. Bul gul diaal gɛɛl kɔl gɔn ku jal gal kɛn na kɛ ma kal gal kɔl guɔl. Kɛn diaal gɛɛl bi mäl kiɛn diaal gɛɛl bikɛ wiɛl guiɛ. So thank you so much gan mari. Kɔn Division 20 ba raar kɛ kui̱dun. Kɔ jiɔ yɛ ɣöö ɣän thi̱n cä message jɛ cärä kɛ tuk. A ŋa̱cni wä ci na thuɔ̱k. Jiɔ ni yɛ malɛ an happy Sunday. Ka thi̱n ɛ nɛ kɔn ga dinɛ gɛ kä ka thi̱n. Nuɔr biba. Thank you so much. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar tämɛ peace kä yɛn diaal, yɛn diaal puɔthɛ. Ku malɛ te kɛɛl kä yɛ. An dualɛ tɔ gua̱a̱th te yɛn thi̱n. Bye.